Xefe Estadu Maiór Jerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, timoroan tenke hakru'uk no hamulak ba mártir sira ne'ebé lakon vida ba istória Timor-Leste nian. Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, timoroan rihun ba rihun ne'ebé lakon vida iha tempu rezisténsia tanba hakarak ukun rasik an. Tanba ne'e, timoroan hotu tenke hakru'uk ba mártir sira ne'ebé fakar raan ba rai doben ne'e, tanba sira-nia sakrifísiu mak ohin loron ema hotu goza independénsia ne'e. Falur Rate Laek hato'o lia hirak ne'e hafoin partisipa selebrasaun misa agradesimentu konsulta populár 30 de agostu ba dala 23 iha Igreja Katedrál Dili, segunda semana ne'e. Ohin loron suprema aspirasaun povu Timor-Leste ninia funu, ninia aspirasaun ne'ebé moris mai ne'e ho nanis kedas. Sira hakarak independente. Ema ruma atu rona para sira deside sira-nia destinu. Entaun, 30 de agostu, tinan 23 liubá, 22 liubá, ne'e rezultadu be funu naruk be tinan atus ba atus nian, to'o mai funu moderna be okupasaun Indonézia nian ne'e, ninia rezultadu, ninia objetivu supremu mak ida-ne'e. Ne'ebé ita hili tiha ita-nia autodeterminasaun, independénsia, be ita agora, ita kontente be memoriza ida-ne'e, ne'ebé ita tenke hakru'uk, hamulak, mahanai ba ita-nia matebian sira no mártir sira ne'ebé lakon vida iha istória umanidade Timor-Leste nian. Amu Jovito do Rego ne'ebé prezide misa agradesimentu loron konsulta populár 30 de agostu ba dala 23 ne'e hateten, polítika mak halakon timoroan barak nia vida, tanba ne'e ukun-na'in sira presiza arrepende no agradese. Diverjénsia polítika, polítika oho, ita-nia fraternidade, ita-nia komuñaun, ita-nia unidade, ita-nia komunidade, ita-nia komunidade, Indonézia. Misa agradesimentu konsulta populár 30 de agostu tinan 2022 ne'e partisipa husi Primeiru-Ministru, Prezidente Parlamentu Nasionál, membru governu, madre, padre no sarani sira. Tito Silva, Laura Xavier, GMN.